Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh. Timbang dua. Sampai. Siapa dua? Rombongan calon besan baru pada sampai. Rombongan besan, Bang. Ini mau rame banget. Emang kalau pemilihan Islam baik-baik mau dari apa? Emang rombongan besan pada sampai kali-kali. Nih yang mau tanya, maksud dulu orang ini. Ada maksud apa lo kemari? Oh, jadi lu nanya maksud gua kesini ada apa? Iya. Bang, kalau ke gua lu taruh tambah dingin-dingin. Lu tanya maksud gua kesini ada apa? Emang gak ngeliat gua lagi ngiring pengantin laki? Waduh, pengantin laki. Laki. Mana orangnya? Tuh. Memang kalau dingin-dingin kita yang bawa laki. Abang bilang lagi ngiring pengantin laki, pengantin perempuan yang udah disiapin. Mana gua tahu? Masih di rumah Kong Ucup. Kong Ucup? Iya. Berdandan. Udah tenang, beres. Tadi gimana? Lalu siapin, udah gua siapin. Oh, jadi pengantin udah disiapin. Iya, dalam. Bang, kalau anu ini bila mana pengantin perempuan yang motor udah disiapin, minggir saya ke rombongan mau pada masuk. Masih tahu dulu aja. Emang di kampung-kampung Bersatu, di kampung-kampung Betawi, di kampung sini ada orang yang minum budaya kita usir. Kalau abang mau masuk itu ada syaratnya. Jadi ada syaratnya. Bang, beli kelapa kalau mau itu bayar karena lautan. Sama kayak Bang sebutin, insya Allah saya bayar lautan. Emang penyelimat kelapa lama pulang kali 10 bawah. Saya kampung sini mah harga mati bang harus ditawa. Syarat pertama harus iman. Bang, main bola di tengah taman. Bola satu bersama-sama. Alhamdulillah kesiman. Abang sama sama istri. Nah dulu. Dulu aja. Panas. Masih ada lagi. Tinggal pilih mau yang mana? Mau yang tua atau yang jelek? Yang uah-uah aja. Ayo, Neng, Neng, tarik kene, Neng. Musik, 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 oi. Mat, mat. Udah segitu doang. Bang, kalau pepes pada enak rasanya aku dibawain saya ibu-ibunya. Biar dikata di sini ada pangan darahnya nih, bang berapa udah lolos bang. Nah, gimana? Udah kalau begitu abang salah. Bang, kalau mau dikira kita Maksudnya? Oh, jadi yang rumput yang kalah. Ayo. Beli tomat, ceklodok, wadok, punya Buset, beli tomat ceklodok, urutan musuh. Ayo, di karpet. Tuh. Nah. Ada lagi? Ini masih ada berlima semua. Berlima semua itu. Tolong bang, nah, nggak. Nggak bisa HP saya. Gimana? Boleh nggak masuk? Masih entar dulu. Siapa yang mana ya orangnya? Ayo. Kawan gua dari jauh nih. Bener. Ayo. Lu ajak bekai. Tasnya buka. Mari karena kena lu gua yang pakai. Oh, karena duitnya nih. Oh, ada duitnya. Udah pegang dewek. Mundur. Wes, nggak bisa. Ini hari kalau mau beli peneti turunnya di Kota Tua. Hari ini palang pintu jangan berhenti kalau belum disawer sama ketua. Sialan banget tuh nih. Habis. Ini ketua. Neka cingdeli, cingdati. Jangan banyak air lu kalau megang duit, aku aja. Mari gua yang megangin. Ya, aku juga dipegang. Udah, ayo pada jam. Siapa abang punya nama? Oh, gua. Nih, anak Persaki. Anak Persaki siapa? Si Betai. Si Betai. Ya. Betai. Oi. Ini hari lebih baik mundur. Oh, kagak bisa. Lu kenalin gua si Bunder anak bulak bong. Bunder. Siang malam tidurnya di gerbong. Ini hari bicara sama gua jangan terlalu sombong, maju sedikit perut gua bikin bolong. Gua bolong. Brengsek amat dia anak. Tidurnya di gerbong. Baik. Berapa dalam kali Palembang gua berani lepas jangkar. Berapa berat Bang Tata punya badan nih si Betai timpalannya. Lu pantun jangan begitu. Ah, beratan dia sama gua mah. Tangan kiri pegang pelita. Iya. Kanan pegang pikulan. Ini hari gua banyak cerita. Aduh, Puas. Puas. Itu duit, ada duit. Yang lain teh, mengapa sih? Ayo, kabur. What? Jadi yang berantemnya beneran. Beneran. Kalau juragan gua belum ngeluarin duit gocap, gua bakal berantem. Wah. Tenang. Apa? Ada Kong Ucup. Ada Kong Ucup. Nah, ini cucunya. Bener. Buset ya, anak. Cucu Kong Ucup. Iya. Cucu Kong Ucup katanya. Sepuas. Kalau kagak diangkat itu kaki bisa dicomot. Ayo, ayo. Kira bola, sundul. Dondol, ayo. Lu ada pesan-pesan terakhir kagak ini lu mau bolong. Kalau ada pesan terakhir lu ngomong, ntar bini lu paling dong tenang aja. Lawan. Anak gua tinggal beli dasi doang, belum. Lawan. Mundur. Beresin. Jangan malu-maluin KBCT di sini lu. Goloknya asli nggak itu? Ayo lawan. Bohong, itu mah golok. Ya elah bunyi lagi. Ayo. Teman. Oh, teman. Oh, musuh lu mau. Gua mau ketemu siapa, Bang? Jangan kompak. Kalau gua kalau gua di Ada. Pada minggir. Hah? Apa? Ayo. Memang dia kabur kemarin lagi lebaran aja nih cari kabur bang kali ini nih dia. Tangkap tuh. Apa? Jangan nyasar-nyasar ke sini. Jalan amat sih. Lah ngapa emang? Emang teman siapa dia? Oh. Waduh, juragan gua. Oh, ini juragan gua. Ngantongin. Dari Bang Rohim. Aki-aki kalau ngeliat biru mau ngantongin aja. Dari juragan gua belum, man. Iya lo. Tuh. Sep. Sep. Ayo. Ayo, kumis beracun. Tangan saya gimana? Oh, bro. Gua ribut sama berantem sama kaki tadi tangan lu lagi di sini. Ya, tangan kita di mana? Tangan lu di mana itu? Oh, lagi di Saya pukul. Kemari itu. Tuh. Apa lu ngalah sama kaki? Ini kaki udah tua. Siapa yang larang? Selo. Hei, Bang. Lalu, lu. Apa? Lu temennya. Bukan. Lu jangan galak-galak. Enak. Ayo. Gurih. Ayo. Ya, Bang. Ya. Kalau sedekah paling enak tidur lantaran nyender di tembok yang rata. Ini hari gua kagak bakal mundur kalau saweran belum 2 juta. Lu jangan ngerek orang lu. Berapa banyak si daun bambu sisik pelik berkawan-kawan. Iya. Berapa banyak lu punya lagu nih biar mata mendelik. Waduh. Ayo, lawan Kang. Ya. Tunjukin kemaluan lu. Udah lawan. Lawan. Tangan dulu biar nggak dosa. Udah, Bang. Woi. Woi. Ayo. Ayo bang, rumahin bang. Ayo habis nih. Habis nih. Dibawa-bawa. Jangan coba-coba. Kawan gua lo bikin tidak. Oh, ini gurunya SKS. Ayo, di sini juga ada gurunya SKS. Siapa? Ocing Dani. Oh. Cang Dale, salah kenceng lagi dari tadi. Cang Dale. Ceng Dale. Cing Dani. Waduh, kalau belum gua rokok dia. Kapan? Sekian kemarin gua dikasih jatah. Lah saya kagak. Oh, katanya tuh. Guru saya. Ini guru saya. Lain. Jangan sawer lagi, jangan sawer. Ini guru saya. Nah, ini ustadz saya kalau mau tempat saya ngaji. Kembali. Itu kekernya begitu aja. Jangan sampai kalah kita malu RT Nana kalau pegang. Oh iya. Mana tadi RT Nana? Ada lagi masuk. Woi, tar dulu. Mana kata RT Nana mana dia? Ada. Dia lagi ngejagain dia. Tadi pagi tenang Pak RT tenang. Ngajakin sarapan. Udah ngelempot kayaknya ini berapa? Bos. Bang, nih pengantin jauh-jauh datang dari Bambu Larangan sampai di sini nggak boleh masuk. Oh, bukannya nggak boleh masuk. Ah, Persaki kampungnya kampung orang jago. Nah, maksud lu? Ah, kesini kalau kagak permisi buang pelan. Udah tua. Nih, lawan nih. Nah, boleh berarti. Ay, umurnya banyakan dia. Pengalaman saya. Ah, rambutnya kagak ada yang hitam. Wah, tar dulu. Tar dulu ya, Bang Rohman ya. Ya, lu kata Pak Yuli jangan. Emang apa? Emang apa mata kita kan? Kalau sama temen apa jangan. Bang Pal kalau sama temen. Kenapa? Ayo. Boleh gua masuk. Oh, tar dulu. Nih, bang. Bos, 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 bos. Ini lu tuker sama bini gua. Ya, semua cepetan. Ayo, ayo, ayo. Bagaimana? Cing, bagaimana Cing? Itu bangsa semua. Udah kita poinnya kita kalah, dia mah tua-tua. Iya. Jangan ngomong tuanya lu sih. Ya. Saya lah yang saya yakin jago-jago jago-jago pilih kambing. Bang, ambil naik lah. Jagung putra nih kelapain. Bang, saya rombongan tidak kalah. Bang dapat kita nikahin. Ntar dulu bang. Sebelum dinikahin ada pesan nasihat. Bang, kalau pengantin. Ya. Ang pisang batu pisang lempeneng gado-gado si kacang tanah. Enak itu mah. Wanita satu banyak yang kepengen kalau udah jodoh nggak bakalan Nah, ini seperti ini. Gua ada pantun. Ya. Abis hari Senin terus hari Selasa. Ini sekarang jadi pengantin termalam baru berasa. Pak, nah ini begini buah mangga bukan sembarang mangga. Mangga satu saya petikin. Nih saya bangga bukan sembarang bangga. Rombongan yang begini yang saya arep-arepin. Silakan masuk. Berarti ini rombongan udah boleh masuk. Oh, masuk.